Og föstudagsþátturinn heldur áfram og hingað til mín komin í gegnum fjarfundabúnað Lilja Gunnlaugsdóttir, móðir og bókaútgefandi því að hún var að gefa út þakklætis dagbók fyrir börn, hvorki meira en ég minna. Vertu velkomin í þáttinn, Lilja. Já, þakka þér fyrir. Ég veit að það er mjög mikil forsaga að þessu merkilega verkefni, þessari þakklætis dagbók. Ef við byrjum bara á byrjunni og kannski segir okkur hvernig, úr hvaða farvegi þetta merkilega verk sprettur? Já, það var þannig að ég eignaðist langveika dóttur í janúar 2017 og fyrir áttum við 1-5 ára, stelpu líka, og við þurftum að fara út með hana til Lundar í aðgerð, í hjartaaðgerð, opna hjartaaðgerð og hérna fóru þannig að upphafi áttum að vera í 2 vikur en endum svo að vera í rúma 4 mánuði. Og í staðan fyrir þess að einu aðgerð enda á hann í 16 aðgerðum. Vá. Wow. Nei, 11 aðgerðum úti og 16 í heildina, já, maður ruggla stundum. Já, skiljanlega. Það svona fyrst svolítið í móðu. Já, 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 það nú þó bara... En það gekk á... Rosalega tölur hvernig sem á það litið. Já, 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 það var það sko. En það gekk á ýmsu hann úti og það var eitt skipti sem að Hún sérst fekk mjög slæma sýkingu og dónasti því og morgunin eftir það að þá var ég ekki komið fram úr. Ég bara sá ekki hvernig ég ætti að halda áfram. Ég fannst bara allt ómögulegt og ég bara, þú veist, skildi bara ekki hvernig lífið ætti að vera. Nema þá tók ég bara meðvitað ákvörðun það að ég ætlaði að vera þakklátt. Og bara þakklátt fyrir allt sem að lífið myndi gefa mér og horfa á það sem ég gæti gert og hvernig ég gæti brugðist við aðstæðum af því að stund, ég get ekki breytt aðstæðanum en bara hvernig ég bregst við þeim. Mm-hmm. Og þannig komst ég fram úr af því að ég hef alltaf skrifað dagbók og skrifaði dagbók þannig úti í öllu þessu ferli og þannig að skrifa ég mig bara í gegnum það hvernig ég bara ætla að koma mér fram úr og halda áfram í daginn og áttaði mig á því að ég hafði bara fullt af hlutum til að vera þakklátt fyrir, jafnvel þó að í upphafi dags þegar ég opna augun, þá fannst mér bara eins og það væri bara allt ómögulegt. Mm-hmm. Og eftir það, þá ákvæði það, ég myndi á hverjum einsta degi skrifa niður eitthvað sem ég væri þakklátt fyrir og hef gert enn þann dag í dag. Einmitt, það ótrúlega magna, bara á hverjum einasta degi, allar götur síðan. Já, allar guttur síðan hefur gert það, en það málið með að þetta verður alltaf auðveldra auðveldra eftir sem gerir þetta oftar og maður verður svona þakkláttari fyrir fjölbreyttari hluti eða kannski maður svona auðveldra með að koma auga á hvað maður getur fyrir þakkláttu fyrir sem að þú veist að í suma daga það maður bara, þú veist, hvað maður bara setu og bara býtu, ok, já, eitthvað þakklátt fyrir eitthvað og býtu hvað en núna þá þarf ég oft valla að hugsa mig sko, þú veist að það eru bara þessi litlu hlutir sem að skipta máli. Já, þannig að það er jákvæðnin og það er mörguleiti bara afstaða sem maður verður meðvitað að tilenga sér. Já, ég trúi því að maður geti þjálfa hugann í þessu, já. Já. Og, hérna, og það er meðal annars ástæðan fyrir að ég fór að síðan gefa út þessu bók. Af því að... Eftir öll veikindin hjá yngri dóttur okkar, hún semst síðan lést fyrir tæpum, semst í nóvember fyrir 2 árum. Já. Þá var hún tæplega 2 ára gömul og búin að ganga í gegnum ýmislegt. En alltaf full af lífsgleði og bara bretti manna hverjum degi með fingurkossum og hjali. Já. Ef maður getur ekki tekið sér það til fyrirmyndar, þá veit ekki hvað maður ætti að taka sér til fyrirmyndar. En ég fann semst eftir það að hérna, mér vantaði eitthvað svona verkfæri fyrir eldri dóttur mína sem var sem er núna orðin 9 ára til að hjálpa henni að þjálfa hugann líka í jákvæðni og þakklæti. Já. Þannig að ég fór bara að lesa mig til og það til alveg fullt af efni, alveg heill hellingur. Og bara af alls konar þakklætis dagbókum, þakklætis verkefnum og hérna, verkefnum sem að stuðla vaksandi hugafæri, sem er svona hugmyndafræði sem að ég heillast mikið af. Nema gallin við þetta er að það er ekkert til á íslensku, þetta er alltaf ensku.
Einmitt. Og það bara hentaði ekki fyrir mína. Nei. Því að ég hugsaði mér að hún væri gott, hún geti fengið eitthvað sem hún geti bara gert sjálf. Þau stundum langar manni bara að geta, þú veist, átt hlutina sjálf, maður langar ekki alltaf til að deila þeim með einhverjum. Nei. Og ég byrjaði þá því að þýða fullt af verkefnum, bara sem að byggja svona vaksandi hugafæri og hérna og fann það. Henni fannst mjög gaman að, semst, að leysa þessi verkefni og fylla út í þetta, þó það væri stundum mjög krefjandi og hérna og síðan þá einhvern veginn kviknaði þessi hugmynd að daglegri dagbók. Af því að fyrir hana var ekkert nóg að fá bara tóma bók sem hún átti bara síðan að skrifa í, svona eins og ég geri. Nei. En því að ég svo gamaldags að ég sko handskrifa en þá vel mér fallegar bækur og skrif í þær. Já, ég skilði mjög vel en, og maður heldur einhvern veginn betur í við hugsani sínar með því að hripa niður sjálfur heldur en að pikka inn í tölvu, en mér finnst það. Já, mér finnst það líka. Ég einhvern veginn tengist því betur, sko. Og hérna, þá byrjaði ég þá einmitt að hugsa bara að ég geti kannski búið til dagbók sem að hún er samt sko sem er einföld og stílhrein sem hún er fljóta fyll út í en myndi líka sá svona ákveðnum fræjum að hugsunahætti, þú veist, bara svona hlutin sem að hún getur tekið eftir, þú veist, eins og þú veist að bara í dag er ég stolt að sjálfur mér, Já. Þú veist, getur að haka í það box, þú veist, og bara í dag er ég mistök. Og þetta lærði ég af mistökunum, skilurðu, þú veist, eitthvað svona reyna að beina huganum í þann farveg, þú veist. Þannig að hérna... Og væntanlega og hvetur hana þá og börn, önnur börn sem að nýta sér að eignast þessa dagbók til þess að bæði horfa inn á við og út á við, væntanlega, og meta já. Hlutina í fari sjálfsins og annara og þetta væntanlega bara svona spannar svo rosalega vítt svið. Já, það gerir það, þú veist, og svo finn ég líka, þú veist, að hún komin með svona, þú veist, aukna siglu, þú veist, hún gefst ekki eins auðvitað upp og hún orðin svona að lausna með þeirri, reynir svona frekar að finna, þú veist, átta sig á því að þó að henni mistakist að þá kannski einhver önnur á þeir sem virkar, þú veist, það bara alls konar svona. Já. Og svo finnst mér líka bara svo rosalega mikilvægt að, hérna, að hún læri það að, þú veist, að hún er ekki tilfinningana sínar, þú veist, hún getur stjórna tilfinningunum sín líka, þú veist, og að sé í lægja upplifa alls konar. Man má alveg stundum líða bara óxla illa eða, þú veist, og vera bara fúl og sár og eitthvað. En það alltaf í læg, þú veist, þú ert ekki óhamingjusöm að þó að þið líði illa. Nei. Veist, að því að lífið bara þannig að sömu dagar þá bara eru erfir og það alltaf í læg. Já. Og okkur kannski... Það finnst stundum... Nei, bara okkur kennt einhvern veginn að við eigum að búast við því að einhvern tíma náum við einhverju svona viðvarandi ástandi, þú veist, hamingju eða svolítið. Nákvæmlega, já. Þetta er bara mér sagði einkennandi bara í okkar menningu, það bara svona, heyrðu, hvað segiru? Þú veist, og maður segir bara, allt fínt, þú veist, það svarar engin bara, æ, ég nú búin að eiga svolítið erfiðan dag í dag, þú veist, þá fólk bara eitthvað, ó, þú veist, En það á að vera í lægi, sko, því mann má líða alls konar. Algjörlega. Þessi erfiða lífsreynsla, ykkar fjölskyldunar, hún í rauninni blómstrar svo þá í þessu fallega framtæki sem þessi þakklætis dagbók. Já, það má segja það. Við erum búin að vinna mikið saman í þessu og... Síðan þegar ég fór allt inn að bara fá það fyrir til maður, bara að gefa hana bara út til að geta hjálpa fleirum og svona byrja ég svona að kvísla þessu að fólki sem ég treysti svona í kringum mig og þá voru allir bara að hvetja mig í þetta. Já. Þannig að þá bara fór boltinn að rúlla og ég fór bara að tala við fleiri og ég rosalega ríka fólki sem að bara tilbúa að hjálpa mér. Þannig ég fekk það fullt af fólki til að lesa yfir bókinu og koma með ábendingar og svo fekk ég líka 12 börn. Á aldrinum 6 til 13 ára til þess að prófa bókina fyrir Já. Mig. Og það voru bara hérna og fékk fullt ábendingum frá þeim líka sem að, þú veist, er rosalega gott, þú veist. Og hérna, og þannig varð bókin sem er til í dag. Já. Og bara innilega til hamingju með útgáfuna, nú sko tíminn alveg að hlaupa frá okkur, en bara svona fyrir áhuga sama, ef þeir vilja nálgast bókina, hvernig geta þið gert það? Það er í vefverslun eftirlætis á eftirlæti.com
og svo líka hægt að hafa samband beint við mig. Sest, ég með heimasíðu líka sem ég bara liljagunnlaugs.blogspot. Guð, nú mann ég þetta ekki einu sinni. Og þannig að fólk getur haft samband þá beint við þig líka? Já, það líka hægt, já. Já, frábært. Bara innilega til hamingju með þetta, Lilja, og þakka þér kærlega fyrir að koma í þáttin og segja okkur frá þessari mögnuðu sögu á bak við þetta frábæra verkefni og bara hjartanlega til hamingju. Já, takk fyrir að hafa mig.